У Вербаским културно-просвитним дружтве Карпати и того року отримана пригодна програма з нагоди Дня Руснацох, алє у малей сали дружтва. Присутних привитал предсидатель Славко Барановски, а о историї нашей националней заєднїци бешедовала Славка Тамаш. Mi, Rusini, Ukrajinci, radimo ovde zajedno i uvek se trudimo da bude... Ми, Руснаци и Українци, робиме вєдно и вше ше намагаме же би ту було весело и же би людзе були задовольни. А прецо то так? Прето же, гоч нас єст нєвельо, жадаме указац нашу културу, шпиванки, друженє. Тото нас и отримує. У наиходзацим периодзе у Карпатох сиґурно же треба праве змоцнїц, перше формовац знова фолклорни секциї, а вецей направиц даяки условия же би ше цо вецей младих, цо вецей дзецох позберало ту и же би Карпати мали свою будучносц, а то значи вецей за Руснацох єдна велька шанса, єдна добра шанса и зачувац язик, и зачувац културу. Хор и шпивацка ґрупа Културно-просвитного дружтва Карпати одшпивали даскельо познати руски шпиванки, а провадзел их тамбурови оркестер.